Kardom korte ingjir lapen kadokave atum aphan sitame labangso alam arjan kelang atum aphan sitame neli ning kangsam pen nanglitum aphan neli ning aklong pen suri suri kardom pacheklo, kardom. Lasi pini kachethan ponji abangke lake itum akorte aphan mate ilitum pinsomar aphansi neli chethan ponpo, kachethan pon mate neli kematha ateng pen alamsi nanglitum aphan than ponpo. Nanglitum ta labangso alam joje tik an mate labangso alam arjan joje tik an nanglitum ta kelangji aphansi choninglo, athe nanglitum jongsi labangso alam arjan kelang kejut an jongsi langlo tangte, nanglitum neli kopima kaningjepo, neli kopima kethanpo, neli kopi aphansi kejongdam ma nanglitum ta klardak pen chinipo. Lasi ilitum kechokche dam, ilitum pinso atum kechokche dam kopi pulo mate itum arta komhek pen sitame ilitum piso endet lasonsi ti do, lasi kopi apotsi ilitum piso gen ma, lasi la son thom mate son phli son pho ason abangke ilitum klem nangne, klem nangne athe kopilo tangte lasi lang ponsi nang. Ilitum aphan, ilitum hedi sex ajoine pen ilitum piso nangne. Lapen ke arloso atum sitame sex ajoine pen ke pinan do nangne. Jo la ta ison. Voiphit sitame ilitum angbong theklong pini neli keningje dak nanglitum ning oilak thai mene. Voiphit sitame ilitum ke nanglitum ning oiri lapen ilitum lapen ke kethek damlong tang alam saide lapen kachetheklong prong alam saide lahai abangke sex ajoine pensi piso gen pinan do lason ta do. Lapen ke dunthu abangke lalo ilitum aphan rong rup asor atum nangpu piso en melo nangta, ba non ke piso en melo nangta pura ilitum piso en nangne. Bang nangkepudun, bang nangkaningje ke lake bang akam lo lake. Bang ke nangningjedunpo, bang ke nangpudunpo. Voiphit sitame ilitum ladak angbong abangke chini nangji. Piso ke-en ke ili methang pensi chematha ponsi ilitum piso en nangji. Bang nangningjedunpo aling le ilitum piso ke-en nangji kali. Voiphit sitame penang an akorte atum abangke lason lo, bang ethe thini ningjedun, bang lam karju pensi piso ke-en, mate sex ajoine pensi piso ke-en jo lason ta do. Lapen ke adunthu alam abangke pinso atum chematha tha ma diri, alang rong rup kejui rapet osomar atum abangke piso enlaplo sitame ne ke-endun thekthelang pu lason ning chepoi pen mate lason pen ajoine piso endundet ta do. Ne arta atum ke piso enlaplo pupo alang ta endundet lason ta do. Lapen ke ne ove atum ke piso enlaplo ne ta endunpo jo lason ta do. Lasi lason abangke ilitum klem nangne. E ove atum piso pen nang lake bang alam lo. Mate alangtum alam lo, ilitum ke chinidunlo. Sitame ilitum hedi, la bang along follow dunde ako, bang akam klem along ilitum copy dunde ako methang akai aphan chematha nanglang. Sitame halaso ahut abang ilitum chemathathe je, sex ajoine piso endet pu voiphit sitame mo kepho nangke methang ma lo, nangli methang ma lo. Chechinine halaso alam abang chematha ramde, piso endetlo te ne kopisi keklemji ma, kopisi ne kedamji ma, ne piso ne so aphan ne kopisi kepachoji ma, konatsi kepadoji ma, kopi aperi si keripi ma, lahai alam abang chemathathe sex ajoine pen piso endetpo. Mo kepadu abangke jo chelangnosi, jo lason ta do. Kepathedun ke nijor ne arta atum anta, ne ove atum anta, nijor po atum anta piso enlaplo pu hala ta endun chaipo. Hala kepachoji ke kopilo ma, keripi ke kopilo ma, kedoji ke konatlo ma. Lahai abang mathathe pinpo, nijor po atum ke enlaplo pu endundetpo la abangke. Nanglitum ta chinilo, alam abang neli ningje dam dak tengai nangnelo, lasi nanglitum aphan nangthan meklo. Sex ajoine pen piso en nangne lapen ke jirpo atum enlaplo pura piso en nangne lapen rong asor inut banghini nangpu do. Ba nangpu thaiji mene, ba nangpupedet ta thekvoivedetlo, mesen longlo. Ta rong asor inut banghini nangpu, ba nangjirpo inut banghini si nangpu. Piso en melo ko nangta, ba piso en nangta pu lahai ahin abangke nangli piso en-ik ri. Athe nangli jongsi sex ajoine pen nangli jongsi piso en thekserlo pute nangli piso aphan kachinghonji. Mala tangte nangli kailingpi kachobocheji alam sitame matha dam un nangji. Jirpo atum ke ning nangrongpo. Lason lason piso en deno, piso en ke remepik dohol, piso en ke lason tha. Kadokave alam ta chethan, neli nanglitum aphan akijunu alam nangthan, neli akijume pule neli pudamde sitame chokche ba chok. Athe neli akijume pudam athe ke neli ke nanglitum aphan nangthan daklo, nanglitum aphan nangpaklar, klardak pensi nangthanlo, nanglitum aphan ladak patu pen, kepatu pen alam vangvepinlo, lasi piso ke-en tang atum ba nangjirpo atum sitame nangthan tahai mene, piso ke-en ke remepik, piso ke-en ke lason, piso ke-en lote lason pu nangthanji. Voiphit sitame nanglitum laso angbong nanglitum ludunri. Laso angbong nanglitum ludunri. Pulo ma pu tangte nangli piso ke-en thekchot ke, kechokche. Piso some lo pu tangte nangli ansi kecho nangji. En-e ko sitame ansi kecho le tame piso some lo pu tangte nangli piso, nangli osomar aphan ke nanglisi chepangreng nangji, nangli jirpo atum ke nanglang nangdelo. Nangli jirpo atum ke nangrapdun thekthelo. Nangli jongsi piso en lo pu tangte nanglisi aperi pen chenglok, ajat angton isi, hemrit angton isi nanglisi chelang nangpo. Lasi nangli labangso kechelang unji, kopine jongsi ajakong jongsi dolo pute an abangke thekvoivedetlo nangli piso endet sitame. Sitame nangli jirpo jirpi atum nangchirung pen alam abangke nangli menmen ke piso en tongri. Nangli methang akai aphan chematha tha, nangli piso enlo pulo tangte nangli chepangreng unji ma un-e ma, nangli osomar aphan nangli chepangreng unji ma un-e ma, nangli osomar aphan nanglitum lo charli chotoidun unji ma un-e ma. Jo, hem asor aphan nangli pe ri ri pi unji ma un-e ma, hem rit kosonsi kepangthir thekji ma. Kosonsi ekai kereng pu ma, kopi keklem si ekai choboche ma, kopi keklem si ephrang kengkam chejor pu ma, jo lahai alam mathasi piso se nangji. Sitame non malom itum Karbi Anglong abang ke nangli pen neli chenglok. Sex ajoine piso endet, jirpo jirpi pen ajoine piso endet, la rong inut banghini nangkepudun ajoine piso endet, jo lason ta do. Lasi piso ke-en ke chingkha nangne, don marli atum kadokave sitame, korte do-an atum aphan sitame thanlo lapen ingjir atum aphan sitame thanlo, pini an do chingkha nangne. Lasi kadokave aphan sitame lapu anchotlo, kadokave aphan sitame dome thakme, neli lam jongsi nangtum aphan ahoklo putangte, neli lam jongsi nangtum aphan arjumesen putangte neli channel aphan subscribe tekang tha lapen like tekang tha lapen comments tame pi tekang tha. Jongsi neli lam kaningje jongsi chokche pu sitame comment along neliphan nangpu me lapen kechokche ason an sitame neliphan nangthan me, athe neli nanglitum aphan ke nangkethan pu alam nelitum ke kachethan kachimum, ilitum so Karbi angbong si ilitum kachethan lapen kachimum. Lasi nanglitum kadokave sitame ning oi-ri, ning oi-elo pusi nelitum aphan ning chethelo lapen neli kaningje ason chokche an sitame neliphan diya ponpo pusi nanglitum aphan neli ahin pen ning aklong pen nanglitum aphan choningrilo, neliphan nangdiya ponpo pusi neli ning chethe parlo. Lapen nanglitum aphan neli ning chethepik athe nangli ta isi Karbi avi, neli ta isi Karbi avi. Lasi kadokave aphan sitame ning chethe parlo. Labangso alam karjuji aphan mate lason thakthak keklemji aphan lapen lahai ason kematha thidetji aphan si nanglitum aphan choningrilo. Lasi kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.